очень много детей, которые хотят писать. Милли китапхане оқымағандарына да оқыта ала тұрған урын әлемтеді Мәскеу, Россиының дәулет балалар китапханасы. Тәжірибе ортақлашудан тұш күн үзәк тема бүгінгі еш буынның китапқа мүне сөбәті. Яшылар нәрсе оқи хам нешік оқиытып, сыраулар шушы еді. Дети читают книги, потом мы собираемся, обсуждаем. Бу милли китапхананың еш сүмірлер үшін бүлі берілген мақсус залы, мында оқу илы уақытында кіші ой руша көп, лекен олар қазірді бар, олар оқи, хам китапхананың мәғлюметлері бойынша, ярты ил ішінде мында 9000 китапны үйге алғаннар. Милли китапханада глаголица бейсіз әдәби премиясы конкурсына тантаналы түсті старт берілді. Бұл бәйге оқи һәм яза тұрған еш өсмірлеріні бірләштірі. Олина Хабибуллина глаголицада 2018 жылда қатнашып, татар прозасы номинациясында гран-приға лайық бола. Қазір Қазанның филология һәм мәдәният ара бағланышылар институтында оқи. Татар тілі журналист болырға әзірлене. Бұл бәйгеде қатнашып, ижатымны дұрыс бәйлерге үйрендім дей ол. Бұл бәйге миңа өз-өзіме шаныш. Стеде, хамин язушылар белән аралашканнан соң үземә ныграк шана башладым, күбрәк һәм яхшырак иҗат итәсем килә башлады. Ел сайын глаголица премиясына 1500-дән артык гариза кабул ителә, 140 кеше Казанга килеп танылган язучылар белән очраша. Татар телендә 3 номинация бар: проза, шигърият һәм тәрҗемә эше. Һәрберсендә 50-дән артык кеше катнаша. Безнең инде әлбәттә таләпләребез бар. Шушы жанр таләпләренә җавап бирергә тиеш. Инде шигырь булса, рифма ритмы булырга тиеш, кие булырга тиеш, ичке моңы булырга тиеш. Проза булса, ул шулай ук сюжеты төгәл булырга тиеш. Икенче яктан, укучының дөньяга карашлары инде формалашып бара. Һәм әлбәттә иҗади. Алар үзләре уйлана белә торган булса, бу чиракта инде менә бу без сөйләп әйткән таләпләр, киткән таләпләр алар мөгаен икенче планда да калырга мөмкин. Чөнки кешенең иҗат дәрте, иҗат куәсе ул күренә. 9 ел ішінде бәйгеде 27 елден Россияның 76 түбегінен еш өсмірлер қатнашқан. Олар бүгінгі заманның алдыңғы фикірлі яшлері. Сойлап алу этабында жеңіп шығушылар тезден Қазанда жиылырға тиеш. Әділя Закирова, Алмаз Зиядинов, Яңа ғасыр каналы.